Morning to you all and a warm welcome to the launch of the Memorandum of Understanding between the National Centre for Learning Welsh and Adult Learning Wales, addysg oedolion Cymru. Reit, y peth cyntaf nawn ni bore yma ydy just gwneud yn siŵr bod y cyfieithu yn gweithio. So the first thing we're going to do this morning is just make sure that the translation facility is working. Okay, so what we're going to do, we're going to show you a slide just to give you some instructions on how to get your translation. Iawn, felly nawn ni dangos slide I chi. Ag byddwch chi'n gweld yn fanna bod na adran bach ar y gwaelod, there's a little bit at the bottom that says interpretation. So if you go to interpretation first, and then decide whether you want English or Welsh. Felly, the event will be bilingual. We'll have some Welsh speakers, some English speakers, and you have the option. You can follow the entire event in the language of your choice. Croeso cynnes i'n cyfieithwyr ni, warm welcome to our translators, a diolch I chi o flaen llaw am eich gwaith chi. Felly, Steffan William will be translating from English to Welsh, and Siôn Aled Owen will be translating from Welsh to English. Felly, dych chi wedi cael y cyfarwyddiadau, just give you a moment or two to make sure that you're happy. Felly, na I just wneud prawf bach, os ydw i'n sgwrsio fel hyn, ydy pawb yn ynghlywed I, ydy pawb yn cael eu cyfieithiad yn eu clustiau yn yr iaith maen nhw eisio clywed y digwyddiad ynddo fo. Reit te, felly, os na unrhyw broblemau, nawn ni barhau. Mi ydyn ni, os ydych chi yn cael unrhyw drafferthion o gwbl, just cysylltwch unrhyw beth technegol, mae'r rhydian a'r tîm yma I ateb eich cwestiynau chi. Felly just rhowch eich negeseuon yn y Q&A neu yn y chat, neu i'r rwle lle dyn ni'n gallu gwybod bod chi'n cael trafferth o'r gorau. Iawn. Croesi bysedd felly bod popeth technegol yn gweithio'n iawn. Felly unwaith eto, croeso cynnes I chi. Yn enw fi ydy Nia Parry, a dwi'n hynod o gyffroes I fod yma yn arwain y digwyddiad heddiw. Am lot o resymau, ond yn arbennig achos yng nghysylltiad agos I efo yr ddwy sefydliad gwerthfawr a phwysig yma. Dwi'n lwcus iawn I fod wedi ymwneud â'r ganolfan dysgu Cymraeg ers blynyddoedd. Dwi'n aelod o'r bwrdd yno, ag ers y dechrau, ers iddo gael ei sefydlu. A dwi hefyd yn falch iawn o gael bod yn lywydd efo Adult Learning Wales addysg oedolion Cymru. Felly mae dathlu'r bartneriaeth, y briodas newydd hon, yn rhywbeth sydd yn agos iawn at yng nghalon ni. Felly, ie, dwi'n edrych ymlaen. Felly, heb oedi ymhellach, gai gyflwyno Efa Griffith-Jones. Hi ydy prif weithredwr y ganolfan dysgu Cymraeg Genedlaethol ac mae hi am ddeud gair bach wrthyn ni. Diolch I ti, Efa. Diolch yn fawr I ti, Nia, a prynhawn da I bawb. Fel Nia, I ni'n gyffroes iawn I lansio'r bartneriaeth newydd yma gydag addysg oedolion Cymru. Mae gan addysg oedolion Cymru hanes hir iawn a thodrodiad o roi'r ail gyfle ac yn bwysig iawn weithio'r cyfle cyntaf I bobl I gael mynediad at addysg yn eu cymunedau. Yn yr un modd, mae darpariaeth y ganolfan drwy Gymru Ben Baladur yn rhoi ail gyfle a weithio'r cyfle cyntaf I bobl ddysgu'r Gymraeg. Mae rhoi dysgwyr yn gyntaf wrth galon gwaith y ddau sefydliad, creu cyfleoedd I bobl fwynhau dysgu sgiliau newydd, sy'n I helpu I fagu hyder a chyrraedd I llawn potensial. Mae'r ddwy sefydliad, neu ddau, bydd rhaid I rywun arall efo nghywiro yn gweld gwerth mewn addysgu fel ffordd o agor y drws I gyfleoedd newydd, a weithiau bywyd newydd, ac I ni wrth yn bod ni'n gallu cydweithio gydag addysg oedolion Cymru i'r perwyl yna. Mae'r ganolfan dysgu Cymraeg Genedlaethol, fel fyddwch chi'n disgwyl, yn cynnig llu o gyrsiau dysgu Cymraeg, ac ers dechrau cyfnod Covid wrth gwrs, mae'r dewis o gyrsiau wedi ymestyn y gyfleoedd rhithiol a wyneb yn wyneb erbyn hyn.
Mae tua 15,000 o ddysgwyr gan ganolfan yn dysgu ar un o 5 lefel o ddysgu, felly mae gyda ni gyrsiau i siwtio pawb, o'r dysgwyr sy'n dechrau i rheini sy'n chwilio am gyfleoedd i ymarfer a meithrin hyder. Mae'r holl wybodaeth am ein cyrsiau ni ar gael ar ein safle ni, dysgucymraeg.cymru, ac ar y safle hwnnw gallwch chi ddod o hyd i bob math o gyrsiau, gan gynnwys cyrsiau codi hyder a datblygu sgiliau. Un o'n rhaglenni mwyaf llwyddiannus ni yw yn cynllun Cymraeg Gwaith. Falle bydd rai ohonoch chi wedi clywed amdano fe. Cynllun sydd wedi datblygu mwyn gwella sgiliau pobl at bwrpas gwaith. Mae'r cynllun yn cynnig hyfforddiant hyblyg amrywiol sydd wedi ariannu'n llwyr, felly dyw arian ddim yn rhwystr ni'n gobeithio i bobl ddysgu Cymraeg. Gall pobl gyfrestru ar y cynllun drwy'n gwefan neu gall cyflogwyr ddod ato ni i drafod. Unwaith eto, mae'n ystod lawn o gyrsiau gyda ni o dan y cynllun hwnnw. Mae'r cynllun yna ar agor i'r rheini sy'n mewn gwaith yn fyfyrwyr neu'r rheini sydd heb fod mewn gwaith. Felly mae croeso i chi gyfeirio unrhyw fyfyrwyr at y cynllun yma yn ogystal. Rydyn ni'n cynnig cyrsiau dysgu Cymraeg ar gyfer grwpiau sectorau penodol, gan gynnwys yn cwrs croeso i bawb, ac fe fydd Helen yn sôn am hynny yn y man. Trwy'n holl waith ni, yn nod ni o roi hyder i bobl siarad a defnyddio'r Gymraeg, yn eu teuluoedd, yn y gymuned, yn y gwaith fel soniais i, ac yn eu bywydau yn gyffredinol. A pha ffordd well o wneud hyn, nag annog bobl i ymuno â dosbarthiadau eraill i ddysgu am bethau eraill trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly'n hytrach na dysgu'r Gymraeg, gwneud pethau drwy'r Gymraeg. A mae creu cyfleoedd i'n dysgwyr ni fwynhau ymarfer a defnyddio'u Gymraeg tu allan i'r dosbarth ac mewn dosbarthiadau eraill yn rhan bwysig o'n gwaith ni. Felly, gobeithio byddwch chi'n gweld y disgrifiad yna, bod y partneriaeth yma yn un arbennig o briodol ac yn asiad gwych o waith y ddau ganolfan. Dwi'n siŵr bod gyda chi, fel mae gyda ni gwrs sy'n addas i bob dysgwr, dwi'n siŵr bod gyda chi gyrsiau sy'n addas i ddysgwyr hefyd. Felly, gyda'n gilydd, i ni am weithio i gynyddu'r cyfleoedd holl bwysig yna i ddysgu, i godi hyder ac i newid bywydau. Felly dyna yn gryno yw'n gobeith ni drwy'r partneriaeth yma. Diolch yn fawr. Diolch o galon i ti, Efa. Gai rwan ofyn i Catherine Robson, Prif Weithredwr Addysg Oedolion Cymru, Adult Learning Wales, i ddeud gair os gwelwch yna. Diolch yn fawr iawn, Nia, a diolch Efa am eich geiriau cadarnhaol ac am partneriaeth yn gwaith gyda'n gilydd yn y dyfodol. Mae gwaith y ganolfan yn wych ac mae'r cefnogaeth dwi wedi eich chael wedi fy helpu ddatblygu fy sgiliau iaith Cymraeg. Diolch yn fawr iawn. Fel chithau, dyn ni'n hefyd yn edrych ymlaen at tyfu ein partneriaeth a bydd y memorandum sydd da ni ar waith yn ein helpu cyflawni rhai blaenoriaethau pwysig. Yn gyntaf, profiad ein dysgwyr. Byddwn ni'n gweithio gyda'n gilydd i sicrhau bod gwybodaeth yn cael ei roi ein twitoriaid, ein dysgwyr ac y ddarpariaeth sydd ar gael ar draws ein sefydliadau ac yn helpu dysgwyr i ddatblygu eu sgiliau Cymraeg. Yn ail, byddwn ni'n gweithio gyda'n gilydd i ddatblygu ystod o weithgareddau dysgu o llwybrau, dilyniant a ddatblygu ddarpariaeth mewn sgiliau, ymwybyddiaeth a diwylliant Cymraeg. Bydd hi'n yn cynnwys darpariaeth wsol sy'n ddatblygiad cyfroes iawn. Yn drydydd, byddwn ni'n datblygu rhaglen gyda chi i alluogi ein staff i cymryd rhan mewn cyrsiau dysgu Cymraeg mwyn ymarfer a gwella eu sgiliau Cymraeg. Byddwn ni'n hefyd yn rhannu cyfleoedd gwaith rhwng y ddau sefydliad a byddwn ni'n cefnogi ein gilydd gyda marchnata a hyrwyddo. Dyn ni'n mor falch o fod yn gweithio gyda y ganolfan ac edrychon ni ymlaen at y cyfle i ddatblygu ein gwaith ymhellach. Diolch yn fawr iawn.
Diolch o galon, Catherine. Ga i droi rwan at Helen Prosser I ddeud gair. Hi ydy cyfarwyddwr dysgu ac addysgu y ganolfan dysgu Cymraeg Genedlaethol. Bore da, Helen. Helo Nia a helo bawb. Wel, mae'n bleser gen I a dweud y gwir, dweud gair am brosiect penodol sydd gyda ni o fewn y bartneriaeth o'r enw Croeso I bawb. Dwi'n credu bod ni ym maes dysgu Cymraeg ac yn y sector addysg oedolion wedi defnyddio'r term yna croeso I bawb ar draws y blynydde. A mae hynny'n hollol iawn achos o ran ein gwerthoedd ni, dyn ni'n gyfeillgar, dyn ni'n agored, a mae'n tiwtoriaid ni wedi bod yn gynhwysol. Ond dros y blynyddoedd diwetha, dyn ni wedi gweithio'n galed I sicrhau bod ein hydnoddau ni a'n systemau ni o ran hynny hefyd yn dod yn fwy cynhwysol. A rhan o'r gwaith hwnnw yw ein prosiect ni Croeso I bawb. Felly, dwi'n meddwl bod Sara am rannu y sgrin. Dwi eisiau rhoi blas I chi o'n cwrs Croeso I bawb. Felly, ar y sleid nesaf, fe welwch chi ein llyfrau cwrs. Tas gynta'r ganolfan nôl yn 2006 oedd llunio cwricwlwm ac yn seiliedig ar y cwricwlwm hwnnw, dyn ni wedi llunio y llyfrau cwrs yma. Mae yna 6 ohonyn nhw ar bob lefel, falle bod Catherine wedi bod yn defnyddio un ohonyn nhw, dwi ddim yn gwybod, ond maen nhw'n mynd o fynediad lan I ddechreuwyr hyd at uwch 3. Ond ochr yn ochr â hynny, dyn ni wedi bod yn datblygu adnoddau eraill. Ac un o'r adnoddau yna yw'r cwrs blasu Croeso I bawb. A dwi eisiau rhoi blas I chi o'r cwrs ar y sleid nesaf. Fe ddechreuon ni ar ein siwrne yn meddwl yn benodol am y ffaith bod Cymru yn genedl noddfa a bod ni eisiau darparu ar gyfer ffoaduriaid a cheiswyr lloches. Mae di ehangu ychydig ac mae'r cwrs yma dyn ni'n teimlo yn addas I unrhyw un sydd ddim ar Saesneg yn iaith gyntaf iddyn nhw. Felly, beth sy'n arbennig am y cwrs yma? Wel, un peth sy'n arbennig iawn I ni yw bod yna ddim Saesneg ynddo fe, falle mae tro cyntaf erioed. Os edrychwch chi ar dwi'n hoffi, nid yr enwog dwi'n hoffi coffi sydd yna, ond bwydydd falle fydd yn fwy cyfarwydd ymhlith pobl sydd yn symud ato ni fel ffoaduriaid neu geiswyr lloches, hwmws, tomato, picil ac ati. Fe welwch yn y ddeialog yn y llun yn y canol bod y bobl yn dod o Iran a Sudan. A rhywbeth pwysig, fe welwch chi ar yr ochr dde jyst dyluniadau bach sydd yn dangos bore da, pnawn da, doswaith dda, nos da. Dyn ni wedi integreiddio'r dyluniadau yna yn ein cyrsiau prif gwrs. Dyn ni eisiau ein nod ni yw bod pobl yn gallu codi ein cyrsiau ni a gweld eu hunain yn rhywle yn y cwrs hwnnw. Mae'n ymwneud â phob agwedd ar gynwysoldeb, ond yn sicr croeso I bawb sy'n dod ato ni I fyw yng Nghymru. Bob blwyddyn, dyn ni'n ail ysgrifennu un o'n cyrsiau ni. Ar hyn o bryd, dwi wrthi yn ysgrifennu cwrs uwch, a mae'r thema cynwysoldeb yn dod yn fwy pwysig. Enghraifft, mae gyda ni ddarn gan Sara Yasin sydd yn trafod Ramadan sydd yn digwydd fi'n credu yn cychwyn o fewn y dyddiau nesaf. Felly mae yna ymgais yn y cwrs yma I bobl weld eu hunain yn y cwrs. Ar y sleid nesaf, mae'n dangos enghraifft o sleid sydd yn dysgu ynganu, ond hefyd dangos ein llefydd hardd ni yng Nghymru ar yr un pryd. Ar y sleid nesaf, mae yna ddelwedd o bobl yn chwarae pêl-droed, gobeithio bod yn gynhwysol yn y ffaith bod ni'n gweld merched yn chwarae pêl-droed yma hefyd, ond llun addas ar gyfer ein cynulleidfa darged. Mae'r llun yma nid yn dod o'r cwrs ei hun, ond set o gardiau fflach sydd gyda ni, dyn ni wedi ei gyhoeddi ar gyfer tiwtoriaid I helpu nhw I ddysgu'r cwrs. Ac yn olaf,
dyma ni. Dwi'n credu bod pawb ar draws y byd yn hoffi eu te, felly dyn ni defnyddio lliwiau trwy gyflwyno tebot. Dwi angen diolch i'r bobl oedden ni wedi cydweithio yn nhw. Dyna ni, diolch yn fawr Sarah, dyna ddiwedd y sleidiau, jyst i roi blas i chi. Dyn ni'n credu yn gryf iawn yn y ganolfan mewn gweithio mewn partneriaeth. A dyw'r prosiect yma ddim yn eithriad. Fe gyda ni gymaint o help gan ddysgwyr eu hunain. Mae yna grŵp gan y Groes Goch yng Nghasnewydd a'r gymuned Portiwgaleg yn Portugal. Fe gyda ni help gan arbenigwyr addysg oedolion Cymru, a hoffwn i enwi yn arbennig falle dyn o'r enw Mike Chick sydd yn darlithydd yn Prifysgol De Cymru, ond sydd yn teimlo'n angerddol bod angen integreiddio yn ein cymuned ni, a mae e hefyd yn dysgu Cymraeg. Felly, beth yw'r cam nesaf? Wel, oedd angen rhoi'r cyrsau hyn ar waith. Dyn ni fel darparwyr yn eu cyflwyno nhw, ond mae'n anodd i ni gyrraedd y gynulleidfa darged yma. Mae'r gynulleidfa darged yma yn nosbythiadau isol addysg oedolion Cymru. Felly, dyn ni mewn partneriaeth mewn gwirionedd ers rhyw 2 flynedd i gyflwyno'r cwrs fel wsol, ond bydd Michelle yn dweud ychydig yn fwy am hynny. Yr unig beth arall dwi eisiau dweud yw bod ni ddim eisiau gorffen a stopio yn fan hyn. Dyn ni ar hyn o bryd ar fin lansio prosiect lle bydd y cwrs yma, sydd ar hyn o bryd yn gwrs papur, sydd yn cael ei ddysgu mewn dosbarth, yn cael ei drosi yn gwrs digidol i fod ar ein gwefan dysgucymraeg.cymru, a hefyd, dyn ni am gyflwyno gwybodaeth am Gymru, y Gymraeg, yr hanes a'r diwylliant trwy gyfrwng 5 o ieithoedd ar ein gwefan ni, bod ddim disgwyl i bobl dderbyn yr wybodaeth gefndir yma yn Saesneg, a dyn ni'n ymgynghori ar hyn o bryd ynglyn â'r 5 iaith bwysica. Felly, dwi'n credu gyda'r prosiect yma, dyn ni wir yn gwireddu ein hymadrodd ni bod croeso i bawb. Diolch. Gwaith cyffroes iawn yn digwydd yn fanna a chynnwysoldeb yna'n bwysig ofnadwy. Sôn am groeso i bawb, dwi newydd sylwi bod na 74 ohonoch chi'n bresennol yma heddiw, felly mae'n braf iawn gweld gymaint ohonoch chi yma dros y'ch awr ginio. Dyn ni'n os da chi'n byta'ch bechdana ar yr un pryd, ond mae'n braf iawn cael eich croesawu chi yma. Da chi'n dawel iawn, da chi'n blant da iawn, felly os da chi isio, cysylltwch efo ni. Os oes gennych chi gwestiwn i'n panelwyr ni, mi fydd gennym ni adran ar ddiwedd y digwyddiad lle gallwch chi holi cwestiwn iddyn nhw. Felly anfonwch y cwestiynau ato ni trwy'r Q&A, yr rhan cwestiwn ac ateb. Neu os da chi eisiau gwneud sylwadau fel mae'n siaradwyr ni wrthi, ymunwch yn y drafodaeth trwy'r function chat yna, drwy'r bottom chat yna. Iawn ta, wel dwi'n gweld Michelle yn fanna yn disgwyl yn eiddgar amdano ni, felly mae Michelle Cyswell yma rwan. Hi ydi rheolwr cwricwlwm addysg oedolion Cymru Adult Learning Wales. Croeso Michelle, over to you. Pnawn da pawb, absolute pleasure to be here this afternoon, and just following on really from what Helen has shared with us around the Croeso i Bawb resource, and I just want to really give you an update around what that looks like in terms of our USOL courses. So, of course, one of our strategic aims of our organisation is naturally, as you'd expect, to deliver the highest quality learning programmes and provide that equal access to Welsh and bilingual provision. And of course, the development of our learners and our delivery staff's Welsh language skills is really quite inextricably linked with this. Helen, Nia and Catherine have all mentioned and noted the importance of partnership working, and of course that is such an integral aspect of our organisation, and we're absolutely delighted to be working in partnership with the Ganolfan to not only to progress this aim and this area of our organisation's strategic aims, but also to support the ambitions of Welsh Government's Cymraeg 2050 strategy and the aims of the National
ESOL, FE and Apprenticeship Welsh Medium Action Plan as well. So in terms of the Memorandum of Understanding, you'll see that it has various different work streams sitting within it. 2 areas of responsibility are curriculum and learner experience. And we've been making some really strong progress in these areas. And it's really huge thanks to, as I said before, Helen and colleagues at Ganolfan for sharing the Croeso I Bawb resource with us. The resource now forms the basis of our ESOL course offer. We were delighted that we were able to pilot that last academic year. So it was developed into our ESOL course. Our Asylum, Migration and Integration Fund team developed the resource into the ESOL course. It was piloted in Term 3 last year. It was hugely successful, and following on from the success of that course, a second course started in November of this academic year and ended only last month. We're really keen that learner progression naturally is a strong feature of 1, our partnership, but 2, this area of provision. So all learners on the ESOL course are made aware of progression routes onto Dysgu Cymraeg courses. And indeed, Helen kindly visits these sessions. She visited the last session on the last course and has made arrangements to contact learners regarding future learning, and you know, aware that some learners have already progressed on to some Dysgu Cymraeg courses. We're really looking forward to the development of the digital resource that Helen mentions, and we really will welcome the opportunities that this will afford ESOL learners, not just across our organisation but across the whole of Wales. Really excited about this next aspect of today's event. Delighted that we're joined today by some of our ESOL learners and our 2 ESOL tutors. They've been really busy this last month or so filming a video that we were going to share with you for today's event. So before we ask some learners and the tutors to join us and hear directly from some of them, let's just find out a little bit more, and if I can ask if we can play the video now, please. Shwmae pawb, fe'n yw Siriol, a dwi'n gweithio fel cydlynydd datblygu cwricwlwm I addysg oedolion Cymru. Our ESOL course is a new development for Adult Learning Wales, and we piloted it through our AMIF project, which is a specialist integration project for refugees and third country nationals in Wales. The course covers practical, everyday Welsh, finding out how to order in a cafe, how to talk about the weather, so, you know, basic conversation. The course was piloted online for 13 weeks with myself as teacher, and then that was followed by a second online course and ran for 16 weeks. I'm a Welsh learner, as you can probably tell, but it was actually a really nice opportunity for me to develop my language through teaching it to the learners. And we've now rolled out a second course with our lovely Welsh teacher, Sharon Warren. Normally Welsh language tutors use English as the basis to deliver the Welsh language courses, especially for beginners. But that's not always possible with ESOL learners. But what is nice about these learners is that they help each other. So if there's something one doesn't understand, they'll speak in their own language to help each other within the class, and that's lovely to see. So I'd just like now to take the chance to introduce you to some of our learners who are just going to talk about their experiences of learning Welsh with us. So I'll leave you in their capable hands. Bryn Honda, first of all, Zach Dewey, doing byw Caerdydd, and I'm 26 years old, doing dŵr Saudi Arabia. Tatiana dwi, dwi'n gweithio mewn Prifysgol Caerdydd, dwi'n mwynhau cysgu Cymru.
My name is Noura Al-Dagestani. Originally, I'm from Iraq. I was born in Swansea 44 years ago, and I came back 4 years ago. My name is Intisar. I live in Cardiff. I'm from in Iraq. I am Kanan. I live in Aberkan. I moved in here 2 years ago. I am from Turkey. I really love Welsh people, so I believe that I could give them my solidarity and express my love by learning their language. I was interesting. I want to learn because how can I say the place name or other thing, and when I go to shop, I heard some words, but I didn't understand. People were so welcoming and it was so nice to come here, so I just felt that I have to. As I live in a country, speak English and Welsh, so that will help me. Maybe if I want to find a job, some jobs asking for Welsh language, to contact with people maybe sometimes, to help my son in his Welsh studies maybe if he needs me, so why not? No, I don't know before Welsh. Actually, first I heard about it when I started to fill out the application for work. And then it was a question, do you speak Welsh, do you read Welsh? Are you planning to learn Welsh? And I said, probably yes, I will. Not at all. I don't have any idea that Welsh have their own language. I was surprised that there are other languages in the UK, like Welsh and Scottish. I enjoyed because not easy, but now I read place name, or sometimes I understand. It's nice. Pronouncing Welsh language, it's easy for me because my other language is Arabic, so the kh sound, it's not that much. It's easy for me. So most of the words in Welsh language, I feel that I pronounced it before. It has like a special tone and unique letters as well. Doing Giski Kimmery, Bob Dis with Duolingo up. Because I started to understand words around on signs, I started to understand name of the places, streets. Customer Johnny, when he came this area, we practiced together. For example, Boreda or Sdehi and Shumai. I've struggled with the social anxiety and stuff like that, so I couldn't join with other peoples without reason. Like I felt like I'm a bit on my comfort zone. So when I've started learning Welsh, I started asking people, oh, do you speak Welsh, or like that, and open the, break the ice and open the conversation. So yeah, that's helped me a lot, especially here in Cardiff. I hope so, and on very first possibility, I will definitely do. I will definitely do it. Listen and read, and the most important thing, to speak. Because some online is difficult sound, or sometimes is not here, or internet is not working. If I find face to face, I want to learn more. Absolutely.
I want to stop learning Welsh and until I master it. Yes, dysgu Cymraeg. Sut dych chi wedi blino? Yeah, I have gwych. That's me great. Te, because I like tea. Unco bunco. I love it. I think it's a special tone, you know. So yeah, I really love it. Actually, a lot of people here, especially the non-British people or the refugee people, they need to learn at least the basic of this language, because they almost all of them live like not inside the big cities in Wales. They live on the countryside, and most of the countryside people talk in Welsh language more than the center. So it's helpful if we encourage them to come and learn Welsh. Why not? Wonderful. Thank you so much, Zach, Nora, Intizar, Canan and Tatiana, for your contributions to that video, and Sharon and Cyril for supporting with the development of that video as well. I'm sure that, like me, you'll all have enjoyed watching the video and hearing more about learners' experiences of learning Welsh on the USOL course. I'm just going to, we have got a few minutes, so I'm just going to ask if some of the learners and tutors would like to just come and join us now and say hi. Hi, Zach, really lovely to meet you. Hiya. Heard lots about you, thank you so much. Thank you very much. Diolch yn fawr. Oh, croeso, croeso. Hi, Sharon. Helo, siwmai. Oh, rhaid diolch. We've got a few minutes, and you know, that video gave us a real kind of snapshot of your experiences, and Zach, obviously, you know, as a learner, really pleased to hear that, you know, you enjoyed the experience. I was just wondering whether there was anything that you would want to share today at today's event, really, about your experiences of learning Welsh, you know, possibly what you enjoyed most about it, or if you've got any messages for anyone who hasn't started to learn Welsh but is thinking about it, what you might say to them. Yeah, okay, first of all, diolch yn fawr for Cyril, Sharon, and Lizzie as well, and all adult learning employees. And on my opinion, I love Welsh language, and I believe that everyone will try to learn Welsh language, will love it, maybe more than how I love it. And it's really worth every single minute that you spend it to learn new words and new things on it. I on the May time took like 2 classes, one of them with Sharon, another with Lizzie, about the culture and history of Wales, and I really love them the most, you know. I couldn't be loved more than now. So yeah, thank you for everything. Oh, Zach, thank you very much for sharing that. You're most welcome. I'm really pleased to hear that you're enjoying your learning experiences. And we have, I know that Nora, Intizar, Tatiana and Canan are here as well. I wonder whether anybody else would like to just, you know, say a few words this afternoon. No worries, I don't want to put you on the spot, so no problem if not. And Sharon and Cyril, just before we finish this item and move on, I wonder whether either of you would just like to, you know, share your experiences of the delivery staff on this programme as well. I'm happy to. Do you want to go first, Cyril?
Na, ti'n gallu mynd amdani, Sharon. Dim problem o gwbl. Dwi wedi mwynhau dysgu'r cwrs yn fawr iawn. Dwi wedi bod yn tiwtor Cymraeg ers blynyddoedd, ond mae dysgwyr yma, maen nhw mor hyfryd ac am o barod i ddysgu ac yn bleser i'w dysgu hefyd. Mae wedi bod yn her, achos fel wedys i yn y fideo, dyn ni'n fel arfer, dyn ni'n dysgu'r Gymraeg trwy'r Saesneg i ddechreuwyr, a gyda dysgwyr wsol, dyw hynny ddim yn bosib trwy'r amser. Enghraifft, a mae Zach fi siŵr yn cofio, mae yna dialog yn y cwrs, dwi'n defnyddio cwrs y ganolfan, mae yna un dialog a mae'r gair hwrei yn dod i fyny, hwrei Gymraeg, a gofynodd Zach, what does hwrei mean? A wedys i, well, it's a phonetic borrowing from hooray in English. Ond doedd e ddim yn gofyn hynny, oedd Zach yn gofyn beth mae gair hooray yn golygu. Felly oedd rhaid i fi esbonio, hooray, mae rhywbeth gret wedi digwydd, sort of beth. So mae wedi bod yn her, ond her dwi'n mwynhau yn fawr iawn. Siriol. Oh, fabulous. Diolch yn fawr iawn, Sharon. Dim probs. Cyril, anything else that you'd like to add? Because you've worn a couple of hats, really, haven't you? You've worked as a development coordinator on this programme, but also you delivered the first pilot for us as well. Dwi'n meddwl mae'r dysgwyr a Sharon wedi dweud y cyfan, really. I think the learners and Sharon have said it all, and they've really conveyed the passion, the enthusiasm. As Sharon said, this is still something that's developing. We're still spreading the word. I think Zach mentioned a course being run by Lizzie. That's a course on Welsh culture with a little bit of everyday language sort of thrown in there as well, everyday Welsh language, that we are also running through our AMIF project for ESOL learners. And that's sort of a complementary sort of course, and it provides a really good basis. And sort of, it has inspired some of our learners to want to go on to the ESOL course. I think it's just, as well, with it being online during the pandemic, that's been a challenge as well. And we do want to roll out more face-to-face teaching, before the summer. But I think it's just been absolutely lovely bringing learners together from lots and lots of different countries, and some of the discussions in the class, have been really interesting. It's sort of brought up discussions, sort of comparisons with Finnish, with Arabic, and it's become a bit of a celebration of languages and speaking multiple languages, as well as a Welsh language class. And I'm glad the video has captured that joy, really. Oh, diolch yn fawr iawn. And I think today, has been a real opportunity for us to celebrate the success of this course as well. And as Cyriel's mentioned, and Helen also referred to previously, we've done this in the spirit of a pilot. We've had a successful second course. We've got a lot to learn from our experiences, but there's a very, very bright future ahead as well. And just keeping an eye on the chat. I know we've had some questions feature in the chat as well in terms of what the course might look like in future. And I wonder, Sharon and Cyriel, if you'd be happy to come back in the Q&A aspect of the event, and we might field some of those and other questions as well. So diolch yn fawr iawn. Thanks ever so much again to all the learners, tutors and all of the other staff involved in the development of the ESOL course. It's been an absolute pleasure meeting you today, and really good to have a chance to hear about your experience. So best of luck as well, pob luck to all of the learners with continuing with your Welsh language learning journeys. So diolch yn fawr iawn, and I'm going to hand back now to Nia to take us on to the next item. Diolch yn fawr iawn, Michelle. Diolch i'r tiwtoriad, Sharon a Cyriel, am eich gwaith caled. Ac fwy na neb, diolch yn fawr iawn i chi ddysgwyr am roi amser a'ch egni a'ch brwdfrydedd. Zach, diolch am ddeud gair neu dda. O'n i'n licio'r darn lle ddedys di, bod ti'n caru pobl Cymru, a bod hynna'n ddigon o reswm i ddysgu'r iaith. Felly dal ati. Dwi'n dall bod ti'n mynd i wneud y cwrs ha, felly pob lwc ar hwnna. Honco wonco. My kids, I love it. Ardderchog, diolch yn fawr iawn. Hyfryd iawn clywed eich straeon
hollol ysbrydoledig chi. Zach, Nora, Tatiana, Canan ag Intezar yma na. Iawn te. Felly, yn siaradwyr ola ni, so ni'n licio rhoi croeso cynnes i Peter Stratton, Alison Dodds, a dwi'n credu bod Emily a Caroline, sori dydych enwau llawn chi ddim gyda fi, ond croeso cynnes i chi. Dych chi o'r adran gwaith a phensiynnau, a dwi'n meddwl eich bod chi'n mynd i gael sgwrs bellach efo Michelle. So over to you, Michelle. Thank you. Diolch, Nia. Okay, so again, partnership working, another strong feature of our respective organisations. Another key partnership that we have at Addysg Oedolion Cymru Adult Learning Wales is that with our DWP colleagues. We work across all three of our operational regions to support DWP clients with a range of preparation for work, essential skills, personal development and other bespoke provision. And the focus of this item really is to present how our respective organisations support the Welsh language skills development of our staff and how we work closely with the Ganolfan on this area of development. And we're really keen to raise awareness of the importance of Welsh language as an employability skill. So I'm going to hand over now to Peter, Alison, Caroline and Emily to share their experiences as an employer and employees. Diolch. Diolch, Michelle. Ond dwi'n posib cael y slides os gwelwch yn dda? Okay. Ond ni jyst eisiau dweud hefyd, oedd y fideo yn wych, a dde'n hyfryd i weld a chlywed gan y dysgwyr. Da iawn i chi gyd a daliwch ati. So Alison dwi, ac rwy'n gyfrifol am y polisi Cymraeg a phopeth sy'n ymwneud â'r Gymraeg o fewn yr adran gwaith a phensiynnau. Yn ogystal â fod yn gyfrifol am yr uned iaith Gymraeg. Okay. Dwi'n posib cael y sleid nesaf, please? Mae'r adran gwaith a phensiynnau, DWP, yn gyfrifol am bolisi lles, pensiynau a chynhaliaeth plant. Fel adran gwasanaeth cyhoeddus fwyaf y Deyrnas Unedig, rydym yn gwynebu ystod o fudd daliadau oedran gweithio, oedran pensiwn, anabledd ac afiechyd i dros 20 miliwn o hawlwyr a chwsmeriaid. Mae'r adran wedi ymrwymo i drin yr iaith Gymraeg a Saesneg yn gyfartal, ac i ddarparu gwasanaeth Cymraeg i'n chwsmeriaid os dyna yw ei dewis iaith. Mae cynllun Cymraeg gyda ni, ac mae'r Comisiynydd y Gymraeg angen ni'n wneud beth bynnag y gallwn i ddarparu ein holl wasanaethau yn y Gymraeg. Mae'n cynllun iaith yn amlinellu beth gall y cyhoedd yng Nghymru disgwyl gennym pan maent yn delio gyda ni. Enghraifft, arwyddion a phosteri dwyieithog wedi ei ddangos yn ein swyddfeydd. Maent yn gallu siarad yn Gymraeg pan yn ffonio unrhyw un o'n gwasanaethau ffôn. Gallai'n cael cyfarfod wyneb yn wyneb gyda rhywun sy'n siarad Cymraeg. Mae ffurflenni a thaflenni ar gael iddynt, naill ai yn ddwyieithog neu yn y Gymraeg a Saesneg. A gallan derbyn gohebiaeth gennym, trwy post, trwy e-bost, ar ei dydd lyfr, neu drwy neges destun yn y Gymraeg. Yn ogystal, mae'n holl wasanaethau digidol hefyd ar gael yn y Gymraeg a Saesneg, ac unrhyw wybodaeth sy'n ymddangos ar gyrff.uk sy'n berthnasol i'r adran. Ger sleid nesaf, please. Mae gan yr adran dros 5,000 o staff yng Nghymru, ac mae dros 600 ohonynt yn gallu siarad Cymraeg yn rhugl. Mae'n holl bwysig bod siaradwyr Cymraeg gyda ni ar draws yr adran, mwyn delio â'n cwsmeriaid yn y Gymraeg. Mae angen asiantau mewn canolfannau gwasanaethau sy'n gallu prosesu budd daliadau a phensiynnau, ac sy'n gallu delio ag ymoliadau ffôn a digidol. Yn y canolfannau gwaith, mae angen anogwyr gwaith i ddelio â chwsmeriaid wyneb yn wyneb, yn digidol a thros y ffôn. Efallai i helpu llunio CV, chwilio am waith neu gael taliad. Mae dros 60 o'n 80 o swyddfeydd yng Nghymru ar agor i'r cyhoedd. O ganlyniad, mae angen siaradwyr Cymraeg arnyn nhw i gyd. Felly rydym ni'n recriwtio'n aml ar gyfer rolau fel anogwyr gwaith sy'n siarad Cymraeg yn gyntaf, ac yn ymdrechu i gael o leia 2 siaradwr Cymraeg ym mhob swyddfa, mwy os bydd angen.
Mae hefyd angen ymgynghorwyr sy'n delio â chyflogwyr a phartneriaid ar ran yr adran. Ac wrth gwrs, mae angen staff i weithio ar uned iaith Gymraeg yr adran. Mae'r uned yn gyfrifol am gyfieithu popeth dros yr ardal. Enghraifft ffurflenni, llythyrau, cynnwys am fideos, cynnwys yr adran ar gyf.uk yn ogystal â'n gwasanaethau digidol. Negeseuon sy'n cael ei roi ar ein cyfrifon Twitter, adroddiadau ac hysbysebion swyddi i enwi dim ond rai o'r pethau sy'n cael ei gwneud. Mae'r uned hefyd yn gyfrifol am sicrhau cydymffurfiaeth a'n cynllun iaith ac yn pwynt cyswllt rhwng yr adran a'r Comisiynydd. Mae angen ymwybyddiaeth o'n cynllun iaith Gymraeg ar bob aelod o staff. Hyd yn oed os nad ydyn nhw'n siarad Cymraeg, mae angen iddynt roi cyfarchion ffôn i gyd yn ddwyieithog. Mae'r uned hefyd yn gyfrifol am fyd-lynu hyfforddiant Cymraeg i'n staff. Rydym wedi ymrwymo i gefnogi targed Llywodraeth Cymru o gael 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050, ac rydym yn annog ein staff i ddysgu neu wellai eu Cymraeg. Dwi am pasio chi ymlaen i Peter nawr, arweinydd tîm ar yr uned, i sôn am gydweithio gyda phartneriaid. Drosodd i ti, Pete. Diolch yn fawr, Alison. Prynhaen da bawb. Peter Strythiannu dwi'n arwain staff uned y Gymraeg o dan Alison, dwi'n gweithio i Alison. Cyn siarad dipyn bach am gydweithio gyda phartneriaid ni, o'n i jyst eisiau deud eto beth oedd Alison wedi deud pa mor wych oedd y fideo a pa mor wych oedd i weld yr holl ddysgwyr heddiw. Mae'n glos i'n halon i, Scotin ydw i, so nes i ddysgu Gymraeg fel oedolyn fy hun, so gallai ddeud i bob un o'n nhw dal ati, a chi'n neud yn reit da. So oedd yn wych i weld. Ga i weld y sleid nesaf, please, Sarah? Diolch yn fawr. Da ni'n sôn dipyn bach am gydweithio yn DWP, yr adran gwaith y pensiynnau. Reswm yw, i ni fel adran, mae'n hanfodol mwyn darparu gwasanaethau bod ni cydweithio efo pobl eraill. Y ddau sefydliad da ni wedi gweld heddiw addysg oedolion Cymru a Dylanning Wales a'r Coleg Cenedlaethol yn ddau esiampl. Da ni'n cydweithio'n agos gydag addysg oedolion Cymru a Ledled Cymru yn ei helpu gwsmeriad datblygu sgiliau hanfodol, ond bellach, da ni yn ardal ddwyrain Cymru wedi gweithio'n agos iawn efo nhw mwyn helpu pobl sydd am drio am swyddi yn gwasanaeth sifil. So mae'n partneriaeth cryf sy'n gallu tyfu da. Bellach, da ni'n gweithio mewn partneriaeth â Choleg Cenedlaethol am Gymraeg gwaith y cyrsiau hyfforddiant iaith Gymraeg. Yn ystod y flwyddyn diwethaf, fel mae'n deud yn y sleid, mae dros 100 o'n staff ni wedi dilyn cyrsiau Cymraeg, a mae'n peth sydd yn gryf i ni, mae'n agos at ein calonnau ni. Gallwn jyst tyfu, dwi'n meddwl, cos mae angen sicrhau bod gennym ni ddigon o siaradwyr Cymraeg yn y swyddi cywir, sgiliau cywir, mwyn darparu gwasanaethau sydd angen. Ga i weld y sleid nesaf, please, Sarah? Diolch yn fawr. Fydd recriwtio siaradwyr Cymraeg ddim bob amser yn bosibl, obviously. Dim y ffordd o'r bob amser i gael, so dyna pan da ni'n hyfforddi pobl. Ond boed a hyfforddi pobl neu gael bobl sydd â iaith Gymraeg efo iaith cyntaf, mae'n bwysig iawn bod gennym ni bobl cywir mwyn wneud y gwaith da. So, wedi sôn am yr angen cael siaradwyr Cymraeg yn yr adran sydd yn gallu wneud y gwaith, mae gyda'i bleser wan i gyflwyno 2 ohonyn nhw, Caroline Armstrong. Dwi'n meddwl bydd Caroline yn siarad yn gyntaf ac wedyn Emily. So Caroline Armstrong ac Emily Roberts mwyn clywed pwysigrwydd y Gymraeg iddyn nhw ac yn ei gwaith nhw. So na i basio y baton ymlaen at Caroline Armstrong. Diolch yn fawr.
There you go. Gafi'r slides, os gwch yn dda. Pnawn da. Yn enw I Karen Armstrong. Rwy'n gweithio'n, rwy'n ymgynghorwr I cyfgogwyr yn Rhydaman, ond rwy hefyd yn cyfro Rhy Gyfyrddin. Fi'n gweithio'n agos iawn gyda cyfgogwyr a sefydliadau partner yn Gorllewin y Cymru. Mae'n gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg ac rwy'n falch iawn o wneud hwn I gwrdd ac anghenion y cyflogwyr a partneriau rwy'n yn gweithio gyda nhw o ddydd I ddydd. Mae'n gallu siarad Cymraeg fi wedi dod yn hanfodol wrth gynnal sesiynau recriwtio a diswyddio ar gyfer pobl Cymraeg yn yn iaith. Mae hyn wedi dod yn fwy a fwy I ni wneud oherwydd y sefyllfa rydyn ni wedi cael ein ffindo. Ond mae'r iaith Gymraeg wedi dod yn bwysig iawn I rai cyflogwyr sydd yn moyn presiynau hyn I cael ei wneud trwy'r iaith Gymraeg. Rwy'n cymryd rhan I recriwtio anogwyr gwaith ac fi wedi bod yn gwneud hyn am y blynyddoedd diwetha a mae hyn wedi bod yn bwysig iawn oherwydd bod yr angen fel mae Peter a Alison wedi dweud bod ni o'n bosib cael o leia 2 siaradwr Cymraeg ym mor swyddfa a recriwtio yn gyntaf yn yr iaith Gymraeg. Mae hyn felly wedi sicrhau bod ni yn cael y hyder I bobl I ddod mewn i'r adran a siarad Cymraeg. Mae hwnna'n bwysig iawn oherwydd wrth bod ni'n mynd o amgylch canolfannau, ni yn dod ar draws fwy a fwy o bobl nawr sy'n gallu siarad Cymraeg ac mae gyda nhw'r hyder I wneud hyn hefyd. Slide nesaf, please. So mae hwn jyst yn pwysleisio rili y pwysigrwydd o siarad Cymraeg a'r ffaith bod hwn I fi yn personol wedi y ffaith bod fi yn gallu siarad Cymraeg, bod fi wedi cael godi lan yn siarad y iaith Gymraeg wedi helpu fi yn yr adran I gallu cymryd arno fwy o tasgs a'n enwedig yn y blynyddoedd diwetha pam mae fwy o eisiau pobl I siarad Cymraeg. Diolch. Diolch am hynna. Na I fynd nesaf os da chi isio. Ie. Felly, pnawn da pawb, Emily dwi a dwi'n anogwr gwaith dwyieithog yn y ganolfan gwaith yn Gaernarfon ac mae'n bleser I mi fod yma heddiw jyst I ddeud dipyn bach am fy rôl a sut mae'r iaith Gymraeg yn clymu fewn I fy nyletswydda dyddiol a pham hefyd I fod yn bwysig o fewn y gweithle. Felly, dechreuais y swydd ym mis Mehefin blwyddyn dwytha mwyn sicrhau fod pobl yn gallu derbyn gwasanaeth credyd cynhwysol trwy'r iaith Gymraeg. Dwi'n meddwl ei bod hi'n syniad wych bod y DWP yn hyrwyddo defnydd y Gymraeg o fewn yr adran trwy apwyntio anogwyr gwaith dwyieithog I sicrhau fod yr adran yn gweithredu yn y Gymraeg a'r Saesneg mewn modd hafal ac hefyd yn cydnabod pwysigrwydd a gwerth yr iaith hefyd. Felly, boed yn alwad ffôn, neges yn y dydlyfr, ymrwymiadau neu apwyntiad wyneb yn wyneb, mae'n hanfodol fod yr rheini sy'n dewis gael gohebiaeth yn y Gymraeg yn gael hynny. Ti'n gwybod yn enwedig ein cwsmeriaid mwy o bregus, lle weithiau mae cyfathrebiad yn yr iaith Gymraeg yn fater o angen ac nid dewis. Gall ein cwsmeriaid dewis gwneud eu holl fusnes gyda ni yn y Gymraeg os maen nhw isio, neu cyfathrebu'n ysgrifenedig ac ar lafar, cyfathrebu ar lafar yn unig, neu gyfathrebu'n ysgrifenedig yn unig hefyd. Felly, bydd yr dewisiadau ysgrifenedig ac ar lafar y cwsmer yn cael ei ddal a'i gofnodi ar ein systema, gan wedyn alluogi i'r adran delio â'r cyhoedd yng Nghymru yn eu dewis iaith nhw. Ac oherwydd hyn, mae'n bwysig iawn fod yna ddigon o arogwyr gwaith Cymraeg ym mhob swyddfa I ddarparu hyn.
A felly, bod yr dewisiyadau iaith cwsmeriaid yn cael ei nodi ar ein system, dwi'n dys i adegau lle mae cwsmeriaid sydd wedi dewis gwneud eu holl fusnes gyda ni yn y Gymraeg wedi cael ei neilltuo i anogwr gwaith sy'n methu darparu hyn. Mae hyn wedi dilyn ei gwynion yn y gorffennol, felly mae cymryd sylw llwyr o'i dewis iaith yn hanfodol. Wrth gwrs, da ni wedi dod o draws y cwsmeriaid hyn yn diwedd, ac mae yr wir diolch dwi wedi ei dderbyn yn bersonol lle am gallu darparu'r gwasanaeth maen nhw wedi dewis yn y Gymraeg yn fraint i glwad, ac mae wirioneddol yn just uwcholeuo'r pwyslais a'r pwysigrwydd yr iaith Gymraeg yn y gweithle. Ti'n gwybod, ar diwedd y dydd, y pwyslais ydy bod ein cwsmeriaid yn gallu mynegu eu sefbwyntiau a chyfleu eu hanghenion hefyd yn ei dewis iaith. Wedyn, ar yr ochr arall, mae yna llawer o fy nghydweithwyr wedi gwneud bob ymdrech i ddysgu'r iaith ers gweithio'r DWP, a dyn ni fel tîm yn Gaernarfon yn cynorthwyo'r rheini sydd methu siarad Cymraeg i ddysgu fo. Felly, mae'r rhan fwyaf o'r tîm yn Gaernarfon yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf, a da ni gyd yn sgwrsio ymysg yn gilydd yn Gymraeg weithiau. Felly, mae'n beth da wedyn i glwad fy nghydweithwyr Saesneg yn dweud bod nhw'n pigo geiriau fyny, neu'n dechrau dallt be da ni'n dweud yn y Gymraeg. A wedyn mae'n wych pan maen nhw'n dechrau sgyrsiau gyda cwsmeriaid yn y Gymraeg, neu hyd yn oed jyst yn ffarwelio nhw gyda'r geirfa maen nhw wedi ddysgu, lle so mae'n wych cael clywed hynna. Felly, ia, ar y cyfan, dwi'n falch iawn bod fy mod i'n gallu hyrwyddo ac annog defnydd yr iaith Gymraeg yn y gweithle, nid yn unig gyda'n cwsmeriaid, ond hefyd efo fy nghydweithwyr hefyd. Ac mae'n bleser i weld yr adran yn mabwysiadu'r egwyddor lle maen nhw'n trin y Gymraeg a'r Saesneg yn gyfartal wrth gynnal eu gwasanaeth yng Nghymru. Ac ia, mae'n fraint cael bod yn rhan o hynny fel anogwr gwaith dwyieithog. Felly, ia, diolch. Diolch o galon, Emily. Diolch yn fawr iawn, a dweud y gwir, i Peter, Alison, Emily a Caroline o Adran Gwaith a Phensiynnau'r Llywodraeth am rannu eu profiadau nhw efo ni. Mae hyn wrth gwrs yn cydnabod gwerth a phwysigrwydd yr iaith Gymraeg yn y gweithle, ac mae'n berthnasol iawn wrth i ni ystyried y sgiliau Cymraeg pobl yn y gweithle a phwysigrwydd y cynllun Cymraeg gwaith sy'n cael ei redeg gan y ganolfan. Iawn te, mae yna un cwestiwn bach wedi dod i fewn. Mae yna gyfle rwan, mae gennym ni rhyw munud bach. Just i ateb un o'r cwestiynau yma. Diolch i Jane Richards am ei cwestiwn. Mae'r cwestiwn wedi dod i fewn yn Saesneg. So Jane's asked, I can see how much work has gone into preparing the Croeso i Bawb resources. And I think it's a great idea that only the target language is used and that the images reflect the learners and their culture. I have some questions. Some learners who present to ESOL are pre-entry and are not able to write using Latin script. Are you planning on having a pre-entry level? A very valid point there. Felly, ga i ddod at Helen Prosser o'r ganolfan Ysgolyd Yn Dda, jyst i wneud sylw ar hynna. Diolch, Helen. Diolch am y cwestiwn, Jane. Wel, o ran lefel y Gymraeg, mae e yn gwrs cynfynediad. Ond wrth gwrs, os nad yw pobl yn gallu darllen y sgript, mae un broblem. Felly, fel dwedais i ac Eva yn gynharach, dyn ni'n hoffi gweithio mewn partneriaeth, a phartner arall sydd gyda ni yw Say Something in Welsh. A gyda'i cyrsiau nhw, maen nhw i gyd yn llafar, dyn ni ddim yn dibynnu ar y gair ysgrifenedig o gwbl, felly mae modd cyfeirio bobl yn y tymor byr at y cyrsiau yna. Ond yn sicr, nawn ni edrych ar y pwnc yma, wrth ddatblygu'r cwrs nesaf yn ddigidol, bydd hynny'n golygu paratoi llawer o ddeunydd clywedol, felly byddwn ni'n gallu falle defnyddio'r deunydd yna i greu rhywfaint o adnoddau ar gyfer pobl sydd yn gynfynediad yn yr iaith Saesneg hefyd. So diolch o galon am ein procio ni, Jane. Diolch, Helen. Ac o'n i jyst yn meddwl tybed os gan Michelle unrhyw beth i'w ychwanegu. Do you have anything to add, Michelle? Yeah, I mean, you know, we were looking at this in the spirit of it being a pilot, and you know, we've got a lot to kind of learn and take on board. So we will certainly be working closely with Helen and her team on how we address, you know, the needs of all ESOL learners at various levels, etc., across our provisions. So this is by no
no means a finished product, a finished provision, if you like. As I said, it's ever evolving, so we are likely to see some changes in terms of how and what that offer looks like in future. Felly, gyda dim mwy o gwestiynau, mi na i gloi'r digwyddiad heddiw ar amser. Mae hyn yn rhywbeth newydd i fi. Felly, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno â ni heddiw. Mae wedi bod yn braf iawn cael y cyfle i ddathlu y bartneriaeth newydd a phwysig hon. Mae'n amlwg bod pawb ar y ddwy ochr yn edrych ymlaen yn fawr i gydweithio mwyn rhoi cyfleoedd cyffroes i bobl ddarganfod y wefr o ddysgu a siarad Cymraeg. Diolch i bawb am rannu ei straeon a'i gweledigaeth a'i gobeithion efo ni heddiw yma. Diolch i chi am wrando ac am ymateb, diolch am y sylwadau a mwynhewch weddill eich diwrnod a'r penwythnos i ddod. Yn yr heilwen, mae'r haul wedi dod arna i fan rwan, yn yr heilwen neu yn yr eira, ond mwynhewch y penwythnos. Mae wedi bod yn bleser cael cadw cwmni i chi heddiw yma, felly hwyl fawr i chi gyd.